Fatwana sala sèttonga ulama, rèng maca Qur'an èsar-pasar sè maca kalèro. Aponapa? Karna rèng maca Qur'an kodhu kèdingngaghi. "Fa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu." Maka nalèkana èbâca Qur'an, maka kodhu ngèdingngaghi. "Fastami'u lahu," maka ngèdingngaghi napa Qur'an. "Wa la yaghurrannaka," bân jhâ' tatèpo ongghu kadâ' ka sampèyan, "annahu," ponapa saongghuna, bân jhâ' anèpo ongghu kadâ' sampèyan, "annahu," ponapa saongghuna ka'dissa rajul, "yaqra'u," panèka maos pas rajul, "al-Qur'ana," dâ' Qur'an. Jhâ' tatèpo makè maca Qur'an, la ta' ngartè, la ta' paham, èn-maènan bâdâ rèng maca Qur'an. Wa qad warada, bân ongghu-ongghu tekka, "anna aktsara munafiqi hadzihil ummah," dâ' ponapa saongghuna palèng bânnya'an, bânnya'-bânnya' monafèk ka ka'dinto nyatana ummah, "qurra'uha," panèka bânnya'-bânnya' ahli macana èngghi hadzihil ummah Qur'an. "Wa ma yanfa'u," bân ta' amanfaat, ya Allah. Hu, dâ' ka ka'dissa èngghi emman, dzalika, ponapa qiraatul Qur'an. Wa qad asbaha, bân ongghu-ongghu dhâddhi Al-Qur'an, panèka ponapa Qur'an, hujjatan lillah, panèka hujjah lillah, è kaangghuy Allah, alaihi, mudarat ing atase qari otabâ rajul. Dhâddhi Qur'an nèka dhâddhi saksè jhubâ' bâgi. Kama qala Allah Ta'ala, kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wal Qur'anu," bân dhinèng Qur'an, "hujjatun," panèka bisa dhâddhi hujjah, alasan, dalil, laka, manfaat è kandi' sampèyan, "au alaika," otabâ mudarat è kandi' sampèyan. Allahumma ij'alil Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a sudurina. Wa fil haditsil akhar, bân dalam hadis akhar sè laèn, "Man ja'alal Qur'an," dhinèng sapa orèng ja'ala panèka dhâddhiyâghi man al-Qur'an, dâ' ka Qur'an, "amamahu," dâ' è adâ'na man, yakni sè ètoro', "qada," maka anontun ponapa Qur'an, "hu," dâ' ka man, "ilal jannah," dâ' ka sowarghâ. "Wa man ja'ala," bân dhinèng sapa orèng ja'ala panèka dhâddhiyâghi man hu dâ' ka Qur'an khalfa dhahrihi, è burina tengnga'na, yakni èbuwâng, ècampolèyaghi. Èngghi man saqa, maka aghirèng ponapa Qur'an hu dâ' ka man ilan nari, dâ' ka naraka. Nèka èkoca' hujjatun alaih. Fatabayyana, maka ampon dhâddhi jelas, anna man, ponapa saongghuna pasèra orèng. Akhadha, panèka ngondhut man bil Qur'an, kalabân Qur'an, imanan, dâ' ka iman, wa ilman, bân dâ' ka èlmo, wa amalan, bân dâ' ka kalakowan. Faza, maka ontong man, wa sa'ida, bân bhâjrâ man, fid dunya wal akhirah, dâlem dhunnya wal akhirah. Wa man dhayya'ahu, bân dhinèng pasèra orèng dhayya'a panèka, yakni aghi pasèra man hu dâ' ka Qur'an, wa ta'adda, bân ngalèbâti pasèra man hududahu, dâ' ka bânnya'-bânnya' bâtessa Qur'an. Khaba, maka rogi pasèra man, wa khasira, bân teggessa rogi bân man. Sè bâca bânnè hasir, tapè khasir, akha. Ta' selang, èlang titik. Apa jâ' sebelum tarawihan, marèna Aqidatul Awam, "Wa man kadzdzabahu fahuwa," ha? Khasir, fahuwa khasir, bânnè hasir. Ada di, oh, balik. Wa dhalla, bân sessat pasèra man an sawa'is sabil, dâri lorossa jhâlân, dâri bhendherra jhâlân. Wa sara, bân dhâddhi man mimman panèka satengnga dâri orèng dzukkira sè èpakènga' pasèra man bi ayati rabbika, kalabân bânnya'-bânnya' ayatta Pangèran man, fa'a'rada anha, maka mèngon man anha dâri ayati rabbi. Wa mimman, bân dâri orèng kadzdzaba sè alècèkaghi man bi ayatillah, kalabân bânnya'-bânnya' ayat Allah, wa sadafa, bân amèngo pasèra man anha dâri èngghi ayat. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ij'alil Qur'ana rabi'a qulubina wa anisa wa jala'a sudurina. قال الله تعالى: سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Bhâkal amales sèngko' alladzina, dâ' orèng bânnya', yasdifuna, sè mèngo kabbhi alladzina, an ayatina, ondur dâri bânnya'-bânnya' ayat-ayat kakobâsana sèngko'. Amales su'al adzabi, dâ' ka cobâ'ân sèksaan, bima, kalabân sabâb bhârâng kanu sè bâdâ kabbhi alladzina yasdifuna, amèngo kabbhi alladzina. Wa qad qala, bân ongghu-ongghu adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha," saongghuna pasèra Allah, "yarfa'u," panèka ngangka' Allah, "bihadzal Qur'an," kalabân panèka nyatana Al-Qur'an, aqwaman, dâ' ka bânnya'-bânnya' kaum. Wa yadha'u, bân mamabâ Allah, bihi, kalabân Qur'an, akharina, dâ' ka bânnya'-bânnya' kaum sè laèn. Dhâddhi bâdâ orèng molja karana Qur'an, bâdâ èna karana Qur'an, bâdâ calaka' karana Qur'an, bâdâ salamet karana Qur'an. Fajtahid, maka ausaha'a sampèyan, ayyuhal qari'u, hi enga'-enga' orèng sè maca Qur'an, an takuna, dâ' kodhu bâdâ pasèra sampèyan, mimman, panèka satengnga dâri orèng, yarfa'u, sè bhâkal angangka', Allahu, dâ' hu, sè bhâkal angangka' hu, dâ' ka man, Allahu, pasèra Allah, bil Qur'ani, kalabân Al-Qur'an. Carana, bi an taqra'ahu, kalabân kodhu maos pasèra sampèyan hu, dâ' ka Al-Qur'an, kama unzila, akadhiyâ ollèna ètoronnaghi ponapa Qur'an, wa an tatluwahu, bân kodhu maos sampèyan hu, dâ' ka Qur'an, haqqa tilawatihi, kalabân sanyatana pamaos dâ' ka Qur'an. Faturattiluhu, maka atartil, yakni tartil nèka yujawwid, mabhâghus. Mabhâghus bacaan. Yakni bânnè, anu, sesuai kalabân tajwid. Pasèra sampèyan hu dâ' ka Qur'an, wa tatadabbar, bân kèr-mèkkèr sampèyan ma'aniyahu, dâ' bânnya'-bânnya' ma'nana Qur'an. Wa taqifu, bân kandhek sampèyan, inda kulli ayatin, è kandhi' sabbhân-sabbhân ayat, minhu, dâri Qur'an. Wa tanzuru, bân ngolatè sampèyan, fiha, è dâlem ayat. Yakni kandhek wa pahamè maksodda per ayat, per ayat. Hal anta biha alimun, ponapa dhinèng sampèyan biha kalabân ayat alimun panèka olèng, wa hal anta, bân ponapa dhinèng sampèyan biha kalabân ayat amilun panèka ampon ngamallaghi Allah. Bân ayat maca Qur'an pèkkèr abâ', engko' la tao apa enjâ'? Mon la tao, apa bi' sèngko' marè èamallaghi apa enjâ'? Para sahabat dhâbuna, "Kunna la natajawazu asyra." Kami ta' lèbât 10 ayat kecuali pon la paham dâ' ka 10 ayat bân ngamallaghi dâ' ka 10 ayat. Allahumma sallimna wal muslimin. Allahumma ighfir lana wa lahum ya akramal akramin. Fa in kanat, maka lamon bâdâ ponapa ayat min ayatil amri, panèka satengnga dâri bânnya'-bânnya' ayat parènta, nadharta, maka ngolatè sampèyan, hal anta, ponapa dhinèng sampèyan, lidzalikal amri, è kandhi' ka'dhissa' parènta, mumtathilun, panèka sè alaksana'aghi. Wa in kanat, bân lamon bâdâ ponapa ayat min ayatin nahyi, panèka satengnga dâri bânnya'-bânnya' ayat larangan, nadharta, maka ngolatè sampèyan, hal anta, ponapa dhinèng sampèyan, lidzalikan nahyi, è kandhi' ka'dhissa' larangan, mujtanibun, panèka sè ajâuwi. Wa kadzalika, bân panèka kadhi ka'dhissa' fi baqiyatil ayah, è dâlem sakalèna bânnya'-bânnya' ayat. Wi, mon dhiyâ engko' la ta' maca, jân sara. Jân Qur'an pagghun èbâca, pagghun ollè ghânjhârân, faham ta' faham, tapè nèka akadhâ hakikat ètoronnaghina Al-Qur'an nèka sebagai napa? Sebagai pedoman hidup. Dhâddhi, mon pedoman kodhu paham, seharusnya. Wa in marrat, bân lamon lèbât bika atemmo kalabân sampèyan ayatun ponapa sèttong ayat, fawajadta, maka mangghi sampèyan, annaka, dâ' sangko sampèyan, la ta'lamu, panèka ta' onèng sampèyan, ilmaha, dâ' ka èlmona ayat, sa'alta, maka atanya sampèyan, anha, dâri ka'dhissa' ayat, man, dâ' ka orèng, ya'lamu, sè onèng, man, hu, dâ' ka ka'dhissa' èngghi, hu, dâ' ka ilmaha, hu, dâ' ka ilmaha. Fabidzalika, maka kalabân ka'dinto tasiru dhâddhi sampèyan minat talina, panèka satengnga dâri bânnya'-bânnya' orèng sè amaca li kitabillah, è kandhi' kètab Allah, kama yuhibbu, akadhi ollèna ridha Allah, wa yardha, bân senneng Allah, wa yardha, bân ridha Allah, insyaallah. Mon sampèyan la dâ' nèka, maka sampèyan maca Qur'an sè èkaridhâi Allah. Wa la takun, bân jhâ' bâdâ pasèra sampèyan, mimman, panèka satengnga dâri orèng, yaqra'u, sè maos, man, wa la yadri, bân ta' tao, man, wa yahudzul Qur'ana hadza syar. Wa yahudzu bân hadza. Napa hadza? Yahudzu ay asra'a. Maghâncang. Wa yahudzu bân maghâncang pasèra èngghi man al-Qur'an, dâ' Qur'an hadza syi'ra, hadza syi'ri, akadhi maghâncang maca syi'iran. Bâdâ orèng maca Qur'an dâ', sangkul ayat. Dâ' maca Qur'an. Engko' kè samalem hatam kè. Berapa kali? Dua kali. Subhanallah. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin 'adzim. Wa yanthuruhu nathrad daqal, bân anyebbarraghi sampèyan hu dâ' ka Qur'an nathrad daqal akadhiyâ amowang anyebbarraghi dâ' ka daqal. Napa daqal? Ghi' ka'dinto, ghi' anona korma, èleppas dâ' nèka. Dhâddhi sabâdhân. Fayusbihu, ghi' yanthuru nathrad daqal, ka'dinto. Ad-daqal nèka bâdâ bâbâna, ad-daqal muharraqan arada, arada at-tam-, palèng jhubâ'ân korma nèka nyamana daqal. Arada ut-tamri, bâ' jhubâ'ân korma. Èwang-buwâng pas leppas. Mon dâ' nèka fayusbihu, maka dhâddhi sampèyan minan nadimina, panèka satengnga dhâri bânnya'-bânnya' orèng sè kasta. Wa yakunu, bân bâdâ pasèra èngghi man fil, fayusbihu, maka dhâddhi pasèra man minan nadimina, pasèra satengnga dhâri bânnya' orèng sè kasta. Wa yakunu, bân bâdâ pasèra man fil akhirati, dâlem akhèrat, minal khasirina, dhâri bânnya'-bânnya' orèng sè khasir, rogi kabbhi. Dân kaulâ lambâ' ghi' kana', mungkin omor 6 taon, 7 taon, nyalasè dâ' ka Ju' Takolong, bân ghi' biyasa, sè senneng nèka emba, dân kaulâ pas man Ihya, Allahummaghfir lahu, dhâbuna beliau. Kana' maca, ngan khataman nyambi Qur'an. Ambu, pabhendher maca jâ laonan, torot maghi anu, lagi mon ta' marè kaghi baca romana polè. Oh, Allah. Allah kan, kaulâ ghi' kanang, la kan kaulâ dhibi'. Kan, kau maca santa' celleng, kana' sè laèn, ghi' ollè sawarong, kau la hatam, ya. Kèra-kèra. Maca la ta' ghenna, lek. Kaulâ pan ngatèla' na'-kana' kènè' santa'an bân sè rajâ mèkkèr. Nga' rèya nga' rangko'. Macana ngebbhut sè laèn ghi' ollè saparo, towana tan ustad sè kènè' hatam. Tolè dâ' iyâ. Subhanallah. Astagfirullah. Wa in kunta, bân lamon bâdâ pasèra sampèyan mimman panèka satengnga dhâri orèng hafidha sè hafal èngghi man Al-Qur'an, dâ' ka Qur'an, wa tala bân amaos sampèyan hu dâ' ka Qur'an, tsumma la tu'ad, maka karè-karè ta' ètong-bitong pasèra sampèyan, wa lam tudzkar bân ta' èsebbhut sampèyan fi ulama'id-din, dâlem bânnya'-bânnya' olamana aghâma. Falasta, maka tadâ' sè sampèyan tahfadhu panèka hafal sampèyan hu dâ' ka Qur'an, wa lasta bân tadâ' sè sampèyan tatlu panèka maos sampèyan hu dâ' ka ka'dissa' èngghi Qur'an haqiqatan kalabân sanyatana. Wa innama dzalika majazun, bân angèng pastèna dzalika dhinèng jârèya hafal bân maos majazun panèka majaz. Mon sampèyan betul-betul hafal ka Qur'an, marè ka'dinto èbâca ongghu bi' sampèyan, pas sampèyan bi' Allah ta' èangka' èpadhâddhi ulama'uddin, maka kan sampèyan nèka lasta tahfadhuhu. Bal dzalika majazun, nèka majaz. Au suratun otabâ ropa taqumu sè jumenneng bihi kalabân, taqumu sè jumenneng ponapa surah, bihi kalabân emman, bihi kalabân Qur'an, alaika ing attas sè jumenneng, bihi kalabân Qur'an, alaika mudharat ing attas sampèyan, al-hujjatu ponapa hujjah, taqumu sè jumenneng bihi kalabân Qur'an, alaika mudharat ing sampèyan, al-hujjatu ponapa hujjah, faqat maka Fa innal Qur'an, fa innal qurra'a, maka sangkona pasèra bânnya'-bânnya' ulama. Qurra, humul ulama, panèka dhinèng kabbhi qurra, al ulama, panèka bânnya'-bânnya' ulama. Mahma kanu, è bilâ-bilâ bâdâ kabbhi ka'dissa' èngghi qurra. Bilâ bhâi mola qurra yatluna ongghu, nèka mastè ulama. Yaqra'una maos kabbhi qurra Al-Qur'an, dâ' ka Qur'an kama umiru akadhi ollèna èparènta pasèra kabbhi qurra, wa yatlunahu bân amaos pasèra kabbhi èngghi qurra hu dâ' ka Qur'an kama wusifu akadhi ollèna èsèfatè pasèra qurra. Hasba ma taqaddama fil bayan, kalabân atong-mètong bhârâng taqaddama sè kaadâ' ma fil nal bayani dhâri penjelasan. Wallahul hadi ilas shawab, bân dhinèng Allah panèka sè aberri' pètodhu ilas shawabi dâ' ka kabhendherrân. Dhâddhi partama, è dhâlem akandhâ aberri' nasehat ka ulama, beliau ajellassaghi sapa ulama jârèya. Dâ' remma ulama sifat-sifat. Dhâggi' baru maso' ka nasehat, nasehat, nasehat. Dâ' remma macem-macem ulama. Wa qad talal kalamu, bân ongghu-ongghu ampon lanjhâng al-kalamu ponapa dhâbu, wamtadda bân lanjhâng fi sya'ni ponapa kalam, fi sya'ni hamalatil Qur'an, è dhâlem tèngkana bânnya'-bânnya' orèng sè nyambi Qur'an. Wa annahum bân sakabbhiyânna kabbhi hamalatul Qur'an kanu panèka bâdâ pasèra hamalatul Qur'an, hum panèka dhinèng kabbhi hamalatul Qur'an, al-ulama, panèka bânnya'-bânnya' ulama fi ma bhârâng qad madha sè ampon kaadâ' ponapa ma minal a'sari dhâri bânnya'-bânnya' zaman. Wal azmani bân bânnya'-bânnya' zaman haitsu kanu è sakèrana bâdâ kabbhi hamalatul Qur'an. Yahmiluna panèka anyambi kabbhi hamalatul Qur'an hu dâ' ka Qur'an ma'al ilmi asartana ngaonèngè bihi kalabân Qur'an. Wal amali bân ngamallaghi bima kalabân bhârâng fihi sè bâdâ è dhâlem Qur'an. Ila an saru sampè' kodhu dhâddhi pasèra kabbhi èngghi hamalatul Qur'an bihaitsu la yu'adduna kalabân sakèrana ta' ètong-bitong pasèra kabbhi èngghi. Hamalatul Qur'an min ahlil ilmi, dâri ahli ilmu, la yusafun, bân ta' èsèfat, èpasrah kabbhi èngghi hamalatul Qur'an, bihi, kalabân ahli ilmu. Fanzur, maka ngolat sampèyan rahimakallah, tafawata ma baina man madha wa man baqi. Tafawata, bhidhâ ma ponapa bhârâng, baina ma madha, otabâ kacèk ma ponapa bhârâng, baina man, è antarana orèng madha sè kadhâman, wa man, bân orèng baqi sè karè pasèra èngghi emma. Zaman lambâ' bâdâ orèng ka Qur'an la hafal, ngamallaghi dâ' ka Qur'an, paham dâ' ka èssèna, nèka neng è tengnga masyarakat nèka lo' èbitong olama ghi' nang. Samangkèn sabhâligghâ maksodda. Jhâ' remma bhidhâna orèng lambâ' bân orèng samangkèn. Tsumma a'lam, nèka pembahasan anyar, la tsumma a'lam. Maka karè-karè tao sampèyan annahu, dâ' sangghuna kalakon, qad ghalaba, panèka ongghu-ongghu ampon ngalèndhi, ala ahlil ilmi, ing attasè ahli ilmu, al-ghururu, ponapa katèpo, wal fitanu, bân bânnya'-bânnya' fitna, wastaula, bân ngalèndhi mennang angongkolè, alaihim, ing attasè kabbhi ahlul ilmi, al-i'radu, ponapa mèngo, wal ghaflatu, bân loppa. Wa taraku, nèka la marè onèng jhâ' sè orèng èlmo ka'dinto sè ka'dinto. Yakni abâli ka Qur'an. Wa taraku samangkèn, penjelasan nomor 2. Zaman samangkèn nèka bânnya' orèng makè andi' èlmo loppa. Wa taraku, bân ningghâllaghi pasèra èngghi ahlul ilmi al-amala, dâ' ka ngamallaghi bil ilmi kalabân èlmo. Wa sara, bân dhâddhi al-ilmu, ponapa èlmo, ala alsinatihim, panèka ing attasè bânnya'-bânnya' lisanna ahlil ilmi, duna qulubihim, bhunten bânnya'-bânnya' atèna kabbhi ahlil ilmi, wa fi aqwalihim, bân è dâlem bânnya'-bânnya' oca'an kabbhi ahlil ilmi, duna af'alihim, bhunten è dâlem bânnya'-bânnya' kalakonna ahlil ilmi. Allah. Fa sara, maka dhâddhi al-ilmu, ponapa èlmo, bidzalika, kalabân ka'dissa, hujjatan, panèka dhâddhi hujjatallah, panèka hujjana Allah, alaihim, mudharat ing attasè ka'dissa ahlul ilmi. Mon sasa'et. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, maka ollèna dhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-ilmu ilman." Dhinèng èlmo panèka duwâ' èlmo. Ilmun fil qalbi. Sèttong nyatana èlmo è dâlem atè, fadzalika, dhinèng ka'dissa èlmo fil qalbi. Wa panèka dhinèng èlmo fil qalbi, al-ilmu nafi', panèka èlmo nafi' sè amanfaatè. Wa ilmun, bân polè sèttong èlmo ala lisan, ing attas lisan. Wa dzalika, dhinèng ka'dissa èlmo ala lisan, hujjatullah, panèka hujjana Allah, ala ibni Adam, mudharat ing attasè na' poto Adam. Rempa' duwâ'. Mèmpè apa ya? Maèn bal malem. Ta' mennang. Wa fi du'aihi, bân panèka èsebbhut è dâlem du'ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhinèng dhâbu, "Allahumma, ya Allah, inni, saongghuna pasèra abdhina, as'alu, panèka nyo'on abdhina ka dâ' ka ajunan, ilman, dâ' ka ilman, nafi'an, sè manfaat." Wasta'adza, bân nyo'on laksa pasèra Ghustè Kanjeng Nabi shalawatullahi alaihi wa salamuhu alaihi, min ilmin, dâri ilmè, la yanfa'u, sè ta' manfaat ponapa ilmu, wala qalbin, bân dâri atè, la yakhsya, sè ta' khosyo' ponapa atè. Kassa du'ana Kanjeng Nabi, riwayat Imam Nasa'i, "Allahumma inni na'udzubika min ilmin la yanfa'u, wa min du'ain la yusma'u, min qalbin la yakhsya, wa min nafsin la tashba'. Allahumma inna na'udzubika min haula'il arba'." Fatabayyana bidzalika inqisamul ilmi ila nafi'in wa ghairi nafi'.